Perhatian semuanya, pesawat kita akan jatuh. Hah? Kabar buruknya kita cuma punya 3 parasut dan 1 parasut buat saya. Jadi sisa 2 ya buat kalian bertiga. Harus ada 1 orang yang dikorbankan. Saya punya anak dan suami di rumah. Saya butuh parasutnya. Aku juga butuh, aku kan masih anak-anak. Udah, sini. Pokoknya satu punya saya. Saya ini orang kaya. Nyawa saya lebih mahal. Hahaha, selamat tinggal para pecundang. Nggak apa-apa dek, kamu ambil aja ya 1 parasut terakhirnya. Tapi tolong sampaikan kepada anak dan suami saya kalau saya sayang mereka. Tenang aja bu, ibu punya parasut juga kok. Maksudmu apa? Kan tadi dipakai kakek kaya itu. Yang tadi dia ambil itu tas sekolahku, bukan parasut. Loh, kok nggak bisa ditarik?